Yes, ha re bala bukeng ya Ephesians chapter 4 verse 29 e bontsha mona hore polelo e dihlong ne e se ke ya tswa melomong ya lona le ka mohla o le mong. Polelo e dihlong sena se bolela hore a re a tshwanela ho rohakana, ha re a tshwanela ho nyenyefatsa. Emo motswadi selemo se fedile, ngwana wa hae ha a sebetsa hantle, ngwana wa hae o ile a feila, mohlomong bile ha qala ho feila. Jwale be ba motswadi yena ka sebele sa hae ke yena ya swabisang ngwanena, a mo nyenyefatsa, mo hatella, mo isa fatshe. A re netse ke tsebile hore o ka sepase hobane wena o tsamaya le bomang le bomang le bomang le bomang. Nentse ke sa lebella hore wena o ka pasa, o tla ka hloe kgolo o tshwana le ntatao. Batho ba bolona ke bomang ba ruteileng, no ntse o sena hore o ka pasa. Lentswe la Modimo le bontsha hore polelo e dihlong e se ke ya tswa melomong ya lona le ka mohla o le mong. Jwale batswadi ha re se ke ra bolayang bana ba rona, Modimo a sa ba adimile bophelo, ha re ba tsoselletseng, ha re ba kgothalletseng hore ho bohlokwa ha kakang ho leka hape. Bophelo mona re a wa ra tsoa. Bona ngwana monyane ha ithuta ho tsamaya, ha ka utlwa fela ho hata habedi hararo rona ke ntho e monate ha kakang, le ha ka wa tsoa awe hape a tsoe, awe hape a tsoe ho fihlella kgone ho tsamaya. Bana ba rona ba ka se tshwane, ka hare ho malapa bana ha ba tshwane, le lapeng le wena o tswelang ho lona ha le tshwane. Jwale ha ngwana wa hao a sa sebetsa hantle, ha re na tokelo ya ho mo nyenyefatsa, ya ho mo isa fatshe. Ha ba motsheha thakatsa hae ko sekolong, ha fumane kgothatso ka lapeng, ha kena ka hore lapa la habo o mo hake, o mo jwetse hore le ka hape moratong. O ka kgona ho tiisa, o ka kgona ho phamisa dikausi tsa hao, o tlohelle strata, o bale, o ka kgona ho pasa, o ka etsa ntho e. A fumane mantswe a kgothatso kae ka lapeng. E se ka re ngwana ha nyenyefatswa strateng, ba motsheha, ba mmisa ka mabitso, e re ha kena ka latlong ka ro lapa la bo hape a thole ona mantswe ona ao. Lentswe la Modimo le bontsha hore polelo e dihlong, mahlahapa, ho nyenyefatsa, ho nyatsa batho ba bang, Bibele e bontsha hore e se ke ya tswa melomong ya lona le ka mohla o le mong. Nnete ke hore bana ha ba tshwane, batho ha ba tshwane, a re a neuwa le ka ho tshwana. Re keke ka nako tse ding re keke ra ruteha ka ho tshwana. Jwale polelo di hlonyena e se ke ya tswa. Re ke etsa mohlala ka malapeng a mang o tlo thola hore hona le ngwaneno ya bohlale ho feta bana ba bang ka lapeng. Jwale be ba ngwaneno o tla nkuwa jwalo ka taemane, o tla nkuwa jwalo ka naledi, a tshwarele hodimo. Ntho e nngwe le nngwe yena eo a etsang e phethahetse. Mohlomong a hole ba qete sekolong, a ruteha ho feta bana ba bang bana ka lapeng. Jwale be ba batswadi ba bontsha ho rata ngwana eno ho feta bana ba bang bana. Jwale yena ya ruteile le yena ka lebaka la ho ela hloko hore yena e kare ke ya mohlokwa ho feta bana ba bang. Ebe ba ha sa ba le hlompho, diqeto tseo a di nkang di dula di phethahetse ka ro lelapa. Le mo a fositseng teng ka lebaka la yena a ruteile, a tshwara tjhelete, a hlokomela lelapa, mohlomong a renovate le ntlo, ebe ba ntho engwe le engwe eo a etsang yena e phethahetse hobane fela a ruteile. Ha se tsela e ntle eo batswari. Re lokela ho rata bana ba rona ka ho tshwana, re lokela ho ba ananela le ka ho tshwana, ebile re lokela ho amohela hore bana ba rona bona ba ka se tshwane. Polelo e dihlong ha e se ke ya tswa melomong ya rona. Ha re beng batho ba fanang ka bophelo, ha re bueng fela dintho tse positive, ha re bueng fela dintho tse ahang. Bibele e re polelo e dihlong e se ke ya tswa melomong ya lona le ka mohla o le mong. Ha re hodisa bana ba rona ka mahlapa, re le bona malapeng a bona ba etse fela jwalo. Ngwana ya holang ka hare lapa le nang le lerato, batswadi ba hae ba ratana, batswadi ba bona ba bontsha lerato, ba ithuta nthong eo, lerato ke ntho e teng. Le ha kena lenyalong le lelapa la hae, ka lebaka la hobane o ile a e bona e etsahala mahlong a hae, ho ba bonolo ho yena ho iphethahatsa lapeng la hae. Ho tshwana hape le ngwana ya holang ka hare ho lelapa leo batswadi ba teng ba dula ba rohakana, ba ngwapana, ba lwana. Ngwana o nka hore ke tsela kapa ke ona mokgwa o batho ba lokelang ho phedisana ka ona. Ha o ba le sebete sa ho ka shapa mosadi wa hae hobane o e bone e etsahala ka lapeng. Polelo e dihlong ha e se ke ya tswa melomong ya rona. Ha re etseng bonnete ba hore re fa bana ba rona lerato. Go hlokwa ba ho ba le batswadi ke mpho e nngwe e fetang dimpho tsena kaofela tse motho a ka bang le tsona. Ho ba le batswadi, bona hore na batswadi ba hao ba sebetsa ba na le tjhelete, or le dula mokhukhung o nelang, or le dula le robala ka tlala, mara hore fela batswadi ba teng ke mpho e kgolo ho feta dintho kaofela.
hobane ke tseba bohloko ba ho hloka batswadi rona ke bofeng bohloko ba re ha ona le sello o sa tsebe rona o ka llela ho mang mme a phethahatsa toro ya hao jwale ha polelo dihlong iske ya tswa a re hlompheng bana ba banyenyane batho ba baholo hona no nna ha ke thola ke sheba batho ba baholo ha ba sana hlompho baneng ha re sa hlompha bana ba rona because re bitsa bana hore ke bana ke bana empa re lokela ho ba mohlala o motle baneng ba rona mana ba rona ba ske ba re la dintho tse seng hantle gore ngwana e re ha o tswa re ka ra ka shwa ke ka lebaka la pele bohloko baneng ha re banke le hlohong so polelo dihlong ha iske ya tswa melomong ya rona ngwana wa faith mohake o mo jwetse hore wa morata ha batho strateng ba re ngwana ha o mobe ngwana ha o montsho ngwana ha o motinya ngwana ha o otile wena ngwana ha kena ka re lapa ha ka ngwana hao o bue le yena dintho tse phedisang dintho tse ahang mo jwetse hore wa morata o bile o motle ngwana wa hao o bile ha tshwane le mang o kgethehile hobane lentse la modimo le go bontsha hore modimo ha na teta o bopa motho o ile a nka moya wa hae a o tshela ka hare ho motho o mo rute ngwana wa hao hore ka hare ho yena ho na le moya wa modimo ho na le bo modimo ka ho yena ha re ruteng bana ba rona ha re bue ntho tse positive fela hore bana ba rona ba tle ba thole matla ke maikarabelo ba rona ho etsa seo